Yn rhan ogleddol y prif gylch yn yr adran dy. Dyna ni'r beiriad gyda'i het wedi diosg Mr John Kirk, Brydfa Donis. Wrth gwrs y Lambert y Miallt ac yn cyflwyno'r gwobre yn yr adran dy. Yr enillydd, dyna ni Brydfa Rhydeilian, Alun Hughes, gyda'r Eboles Rhydeilian Emerald Queen. Wrth y march Llanarth Fiery Jack ac allan y Rhydeilian Queen Ruby. Fifth prize to 890.